Hello students. So আজি আমি ডিসকাস কৰিম বিদ্যুৎ প্ৰবাহৰ চুম্বক ক্ৰিয়া অৰ্থাৎ প্ৰবাহৰ চুম্বক ক্ৰিয়াৰ ওপৰত আমি ডিসকাস কৰিম that is magnetic effect of current গতিকে ক্লাস 10 ত এই চেপ্টাৰটো আছে এই চেপ্টাৰটো আমাৰ এটা টপিক হৈছে কম্পাস নিডল গতিকে আমি ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'ত অলৰেডি আমাৰ ইয়াৰ magnetic field lines magnet এইখিনি টপিকৰ ওপৰত আমি আগতে ডিসকাস কৰিছো আজি আছে আমাৰ কম্পাস নিডল what is compass needle চুম্বক কলা মানে কি চুম্বক কলা মানে হৈছে এডাল দণ্ড চুম্বক বুলি ক'ব পাৰো এডাল ইট ইজ এ স্মল bar magnet মানে এডাল bar magnet লেখিয়া এডাল স্মল খালি ইট ইজ এ স্মল bar magnet ঠিক আছে ইট ইজ এ স্মল bar magnet which always light geographic north and south direction হি সদায় চুম্বক মানে ভৌগোলিক উত্তৰ আৰু দক্ষিণ মেৰুৰ ফালে মুখ কৰি থাকে ঠিক আছে in presence of magnetic field it show deflection ই কি কৰে চুম্বক ক্ষেত্ৰৰ প্ৰভাৱত মানে ম্যাগনেটিক ফিল্ডত যদি ৰখা হয় বা চুম্বক ক্ষেত্ৰত যদি ৰখা হয় এই দিলা চুম্বক খলা ই সদায় কি কৰিব পাৰে ডিফ্লেকশন শো কৰিব মানে বিক্ষেপণ দিয়ে হয়নে গতিকে what is compass needle চুম্বক খলা মানে কি it is a small bar magnet এটো এডাল সৰু দণ্ড চুম্বক ই সদায় ভৌগোলিক উত্তৰ আৰু দক্ষিণ মেৰুৰ ফালে থাকে ঠিক আছে ইয়াক যদি আমি এখন চুম্বক ক্ষেত্ৰ ৰখা হয় তেতিয়ালে ই কি কৰিব ই সদায় বিক্ষেপণ দিব ঠিক আছে গতিকে যে স্মল bar magnet it shows it always lies geographic north and south direction ঠিক আছে if it is placed in a magnetic field it show deflection এটা দেখাত এটা আমাৰ এটা গ্লাছৰ সৰু এটা বক্সৰ ভিতৰত ইয়াক ঘুমাই ৰখা হয় এটো দেখিছা তোমালোকে ইয়াত এই যেটো ডাৰ্ক কে দেখিছা এটো সাধাৰণতে ৰেড কালাৰ হিচাপত থাকে এটো সদায় নৰ্থ ফালে থাকে ঠিক আছে আৰু এটো কি সাউথ ই সদায় এডালে হৈছে চুম্বক কলা ইয়া খালি যাতে গাত বহুত পাতল হোৱাৰ কাৰণে ই যাতে আমাৰ বতাহত ইয়াৰ ডিফ্লেকশন নহয় হেতু কাৰণে ইয়াক কভাৰ কৰি পেলাই এটা সৰু গ্লাছ বা ফাইবাৰৰ এটা ট্ৰান্সপাৰেন্ট এটা ফাইবাৰ বক্সৰ ভিতৰত ইয়াক ভৰাই ৰখা হয় যাতে ইয়াৰ বতাহে যাতে ইয়াক কি কৰিব ডিফ্লেক্ট কৰিব নোৱাৰে ঠিক আছে হেতু ইয়াক এনেকৈ ৰখা এটা ষ্টেণ্ডৰ ওপৰত ৰখা হয় বা সৰু এটা বক্সৰ ভিতৰত ইয়াক ৰখা হয় ঠিক আছে এই চাৰিটা ডাইৰেকশন আছে it consists of four direction north south east west ঠিক আছে ই সদায় কোনফালে থাকিব সদায় জিওগ্ৰাফিক যেনে যতে ৰাখা ই সদায় কোনফালে থাকিব সদায় নৰ্থ সাউথ ডাইৰেকশনতে থাকিব ঠিক আছে গতিকে তোমালোকে চাবা যত আমি কেতিয়াবা ইন্ডিকেটৰ হিচাপে আমি যেতিয়া ফুৰিবলৈ যাওঁ বা ক'বাত দেখিলে গম পাবা বা প্ৰেক্টিকেলতো আছে গতিকে এনেকুৱা কিছুমান বাৰ মেগনেট আছে ঠিক আছে আৰু এই বাৰ মেগনেটত আমি কেনেকে চুম্বকৰ কেনেকে প্ৰভাৱ হ'ব পাৰে কাৰেন্টৰ থ্ৰেডি প্ৰবাহৰ থ্ৰেডি কেনেকে আমাৰ ম্যাগনেটৰ এফেক্ট হ'ব পাৰে সেইখিনিৰ ওপৰত আমি ডিসকাস কৰিম এতিয়া ঠিক আছে গতিকে হেতু হৈছে তোমাৰ ওৰেষ্টেড বুলি এজনে এটা এক্সপেৰিমেন্ট কৰিছিল যেটো ওৰেষ্টেডৰ এক্সপেৰিমেন্ট বুলি কোৱা হয় সেই ওৰেষ্টেডৰ এক্সপেৰিমেন্টৰ ওপৰত আমি নেক্সট ষ্টাডি কৰিম ঠিক আছে যে ওৰেষ্টেডৰ এক্সপেৰিমেন্টত আমি ডিসকাস কৰিম দা এফেক্ট অফ magnetic needle due to flow of current that means effect of magnet due to flow of current ঠিক আছে মানে নেক্সট আমাৰ টপিকটো হেতু আছে হল এটা চাবা our next topic to হৈছে magnetic field due to flow of current through a conductor অৰ্থাৎ এডাল পৰিবাহীৰ মাজে চালিত প্ৰবাহৰ দ্বাৰা কেনেকৈ চুম্বক ক্ষেত্ৰৰ সৃষ্টি হয় বা কেনেকৈ আমাৰ চুম্বক ক্ষেত্ৰ হ'ব পাৰে হেতু আমি explain কৰিম ঠিক আছে so explanation of the magnetic field due to flow of current carrying conductor গতিকে এইটো আমাৰ ফাৰ্ষ্টতে introduce কৰিছিল to কোনে ওৰেষ্টেড নামৰ এজনে ফাৰ্ষ্টতে introduce কৰিছিল which is known as ওৰেষ্টেড এক্সপেৰিমেন্ট ঠিক আছে ওৰেষ্টেড এক্সপেৰিমেন্টত চাবা আমাৰ ইয়াত এই কণ্ডাক্টৰ ডালত কাৰেন্টটো ফ্লো হৈছে এইটো ডাইৰেকশন আমাৰ ইন্ডিকেটৰটো এনেকুৱা ধৰণৰ আছে ইন্ডিকেটৰটো চাবা এইটো ডাইৰেকশন নৰ্থ সাউথ ইষ্ট ওয়েস্ট ডাইৰেকশনটো এইটো নৰ্থ সাউথ ইষ্ট ওয়েস্ট ঠিক আছে এতিয়া আমাৰ ফিগাৰ 1 আৰু ফিগাৰ 2 দুইটাতে আমি কি কৰিছো ইয়াত এটো এটা ব্যাটাৰি ইউজ কৰিছো এডাল কণ্ডাক্টিং ওয়্যাৰ এটা ষ্টেণ্ডাৰ্ড থ্ৰেডি বা কিবা এটা উপায়েৰে আমি এডাল কণ্ডাক্টিং ওয়্যাৰ কানেক্ট কৰিছো ব্যাটাৰিৰ লগত আৰু এটো এটা কি সুইচ এটা আমি ৰখা হৈছে এই কণ্ডাক্টৰডালৰ তলত ইয়াত আমি এটা কম্পাস নিডল ৰাখি থৈছো ঠিক আছে ফাৰ্স্ট আমি সুইচ অফ when the switch off so here we consider a current carrying conductor with a key which is as shown in figure and a magnetic needle is placed below the conductor here
and here the compass needle is placed above the conductor. But in both the cases, দুইটা ক্ষেত্ৰতে ইয়াত compass needle টো ওপৰত আছে, ইয়াত compass needle টো conductor ডালৰ তলত আছে. But both the cases switch is open. Open মানে no current is flowing to the circuit. দুইটা কেছতে কোনো current flow হোৱা নাই. ঠিক আছে? এটা next কি হ'ব চাবা. So when no current is flowing to the circuit, then this compass needle always lies south to northeast. That means geographic north-south direction. So at first we discuss about figure 1. Prothomete ami figure 1 opor discuss koriম. Okay. So here we see that already ami dekhisu the compass needle is lies geographic north-south direction. Okay. So this is north end and this is south end. Okay. Prothomete ami compass needle to rakhisu, compass needle khodai north-south direction ta thakibo. Hol. So when switch off, there is no change. Kono change howa nai compass needle. But when this current, when switch on, it will be on kori dilu. When switch on, this current is flowing to the circuit. Current ami jano positive opera negative hole jay. When switch on, current is flowing to the circuit from positive to negative. Then this compass needle suddenly deflect in anti-clockwise direction like this. This compass needle is deflect. Ami already conductor dala enake current flow hoy ase, compass needle to yat ase. So this compass needle is suddenly deflect towards this. It will direct into direction of deflect. That means compass needle is suddenly deflect in anti-clockwise direction. So anti-clockwise direction means, so if this is north south, this is north south east west. North on ase ephale, backward south on ase, right side of east or left side of west ase. So this compass needle is deflect like this, anti-clockwise. That means this north pole is deflect towards west. ठीक है? If the direction of, that means if the amount of current is switched off, then again it is always parallel. Ako parallel hoye. Jeta switch to off kori dilu, I ako parallel hoye. When switch on, jeta ami switch to on kori dilu, ei north pole to ako konphale marile, left pole marile. That means it is deflect in anti-clockwise direction. In figure 1. ठीक है? Next in figure 2. If the position of the needle is changed, or again we discuss in figure 1. Ako in figure 1 discuss karo. If the direction of current is changed, conductor dalar jodi flow howa current direction jodi ami change korilu, then this deflection of the needle will be changed. Ami current to enake flow hoise, current to etu direction flow hoise. Jodi ami polarity change korilu, then deflection of the needle is again becomes clockwise direction. Ako clockwise direction. Jodi polarity to change koru, tetia কি হ'ব ডাইৰেকশন অফ নিডল টু ডিফ্লেকশন ডাইৰেকশন এটো অকল চেঞ্জ হৈ গ'ল ঠিক আছে নেক্সট এটো ফিগাৰ আকৌ আমি ইয়াক সুইচ অন কৰিলো এটো কাৰেন্ট এনেকে ফ্লো হৈছে এনেকে কাৰেন্ট ফ্লো হৈ থকা অৱস্থা ইয়াক কি কৰিলো দিস কম্পাস নিডল ইজ প্লেসড above the conductor that means position of the needle is changed so here আমি ইয়াক কি কৰিলো নিডল টু পজিশন চেঞ্জ কৰাৰ লগে লগে সুইচ অন কৰিলো কাৰেন্ট ফ্লো হ'ল but here this needle is deflect in opposite direction yeah needle to deflect towards west yet needle to deflect towards east that means in clockwise direction when compass needle is placed above the conductor jeta compass needle to conductor dal opor rakhilo tetia needle to deflect clockwise direction ar jetia compass needle to conductor dal tolot rakhisilo current flow hoita avastha then this needle is deflect towards that means in anti-clockwise direction from these two figure from these two observation আমি দুইটা observation পা আমি এটুই ক্লিয়ার কইলো যে যদি আমি পজিশন অফ নিডল যদি আমি চেঞ্জ কৰো কন্ডাক্টর ডাল উপর বা কন্ডাক্টর ডাল তলত সেম ডাইরেকশনে যদি কারেন্ট ফ্লো করো দেন দা নিডল ইজ ডিফ্লেক্টেড কম্পাস নিডল ইজ ডিফ্লেক্টেড নেক্সট ইফ দা ডাইরেকশন অফ কারেন্ট flowing to the conductor is changed যদি কন্ডাক্টর ডালৰ মাজেদি ফ্লো হোৱা কারেন্টৰ দিশ প্ৰবাহৰ দিশ যদি সলনি কৰো তেতিয়াও কিন্তু কন্ডাক্টর ডালৰ যদি কম্পাস নিডল ডালৰ রিফ্লেকশন চেঞ্জ হ'ব ঠিক আছে দুটা অবজারভেশন করুন থার্ড ইফ দা অ্যামাউন্ট অফ কারেন্ট ইজ ইনক্রিজ যদি কারেন্টৰ ভ্যালু যদি ইনক্রিজ কৰো তেতিয়াও কিন্তু ডিফ্লেকশনটো বেছিকে হ'ব যদি নিডলটো মানে কারেন্টটো ইফ দা অ্যামাউন্ট অফ কারেন্ট flowing to the conductor is increased then deflection will be increased if current is decreased then deflection will be decreased ঠিক আছে নেক্সট আকৌ আমি চাও if the needle is placed near the conductor deflection will be increased যদি needle to conductor ডালৰ কিবা ওচৰত ৰখা হয় তেতিয়া আমাৰ কি দেখে the needle to deflection to বেছি হৈছে so from this observation
এই অবজাৰভেশ্যনখিনি তোমালোকে লিখি ৰাখিবা কি ক'লো the first if the position of the needle is changed by changing the direction of current by keeping the direction of current constant then the needle is deflect in opposite direction যদি আমি needle to যদি position to change কৰো same direction of current flow করি তেতিয়া compass needle to deflection to change হ'ব first point second point if the amount of current will be increased or decreased then deflection of the needle will be increased or decreased যদি conductor ডালৰ মাজেদি flow হোৱা প্ৰবাহৰ মান যদি আমি বঢ়াই দিও বা কমাই দিও তেতিয়া কি হ'ব needle to যদি deflection এটো কি হৈছে কমিব বা বাঢ়িব ঠিক আছে last if the position of needle that means needle is kept near the conductor যদি needle to যদি conductor ডালৰ ওচৰত ৰাখো তেতিয়া deflection বাঢ়িব আৰু যদি needle to যদি আঁতৰত দিও তেতিয়া deflection তো কমি যাব ঠিক আছে গতিকে আমি এইখিনি ওপৰত বেছ কৰি গতিকে আমি ইয়াৰ পৰা এইটোৱে গম পালো যে কি গম পালো if the current is flowing to the conductor then this compass needle is deflected if no current is flowing to the conductor then compass needle is not deflected compass needle ডালৰ deflection হৈছে কেতিয়া when current is flowing to the conductor polarity change কৰিলে deflection or direction of deflection change হৈছে কিন্তু current change কৰাৰ লগে লগে তেতিয়াও deflection change হৈছে বা deflection তো ভেৰি কৰিছে but when switch off then there is no deflection then আমি ইয়াৰ পৰা এটোই গম পালো if current is flowing to a conductor then this compass needle is deflected so why compass needle is deflected why because this compass needle is the compass needle is deflected in presence of magnetic field this compass needle is deflect in presence of magnetic field okay compass needle deflection ke liye hoise magnetic field or presence of deflection hoise so that magnetic field is produced why that magnetic field is produced due to flow of current through the conductor এই conductor ডালৰ মাজেদি current flow কৰাৰ কাৰণে তাত এখন magnetic field produce হৈছে so that magnetic field deflect the compass needle ঠিক আছে আমি এই কথাটো অলৰেডি বুজি পালো কি বুজি পালো যে আমি অলৰেডি এটোৱে গম পালো so when current is flowing to a conductor then a magnetic field is produced around it কি গম পালো when current is flowing to a conductor then a magnetic field is produced around it so which magnetic field deflect the compass needle যিখন magnetic field এই compass needle to কি কৰিছে deflect কৰিছে ঠিক আছে যদি আমি ইয়াৰ পৰা এইটোৱে বুজি পালো that a magnetic field is produced due to flow of current through a conductor ঠিক আছে ইয়াৰ ওপৰত বেছ কৰি আমি সেই magnetic field খন কেনেকুৱা হ'ব কেনেকৈ আমি ডিটেক্ট কৰিব পাৰিম ডাইৰেকচন আমি কেনেকৈ পাম নেক্সট আমি অলৰেডি ইয়াৰ পাছত পাম এইটো হৈছে Maxwell right hand thumb rule গতিকে নেক্সট ভিডিঅ'ত আমি সেই Maxwell right hand thumb rule ওপৰত ডিসকাস কৰিম ঠিক আছে magnetic field lines কাৰেণ্ট এডাল পৰিবাহীৰ মাজেৰে কাৰেণ্ট ফ্লো হলে কেনেকৈ magnetic field lines খিনি প্ৰডিউস হ'ব কেনেকৈ compass needle to আমি compass needle থ্ৰুদি magnetic field direction ইন্ডিকেট কৰিব পাৰিম বা আইডেন্টিফাই কৰিব পাৰিম সেইখিনি আমি নেক্সট ভিডিঅ'ত অলৰেডি লগ পাম ঠিক আছে হ'ব